Oke. Ya. Boleh, boleh. Stop, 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 stop. Pas jang talalu jauh. Pelan-pelan. Oke, selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea, Utu. Selamat pagi, Tin. Tabea samua pendengar, penonton RRI Manado. Ya, apa kabar? Khususnya acara Baober. Kabar apa? Sehat-sehat. Ah, luar biasa. Luar biasa. Sering-seringlah keluar. Jangan cuma di dalam. Di dalam terus. Biasa di luar. Dorang bilang tampurung so tutu kalau so di dalam terus. Katak dalam tempurung. Kalau tampurung so kering, dorang pake bakar ikang. Sekali-sekali jadi burung ke sana kemari, tapi jangan jadi burung yang sudah lupa pulang. Iya. Jangan suka batera di sambarang tampa. Tahu juga burung tuh. Pagi-pagi bahagia. Pagi-pagi senang. Iya. Pagi-pagi tertawa tertiwi. Betul. Ya. Jangan pagi-pagi seperti burung berkicau ke sana kemari. Seperti burung dan seperti anjing menggonggong terus pagi-pagi. Dorang bilang, "Ada-ada jo ngoni dua. Tiap pagi ngoni dua kasi tatawa pa torang." So musti bagitu. Musti. Daripada ada yang pagi-pagi so merenung nasib, so tako, kecewa, putus asa, nyanda ada pengharapan, apalagi itu. Tongka-tongka dagu. Tongka dagu, tongka buku-buku. Iya. Ada tu dia tongka buku-buku, toh? Iya, betul. Depe kaki dua dia se nae, kong depe oko dia taru di buku-buku. Iya, kong depe tangan dia rangkul tu buku-buku dua. Nintau kote demam. Ai. Pagi-pagi musti bahagia. Iya. Ciptakan suasana aman-aman, sanang-sanang, bahagia-bahagia. Kalau tu di dapur nda ada apa-apa, biar jo. Nanti urusan Urusan ke belakang. Ke belakang. Iya, tu ada dorang ja bilang. Yang penting sanang dulu, toh. Kalau ngana so bahagia, ngana senang, samua pasti akan berjalan lancar. Ada tu berkat akan mo datang dengan sendirinya. Torang nintau dari mana, kiri, kanan, muka, belakang, torang nintau. Toh? Mar dia nda mo ciri dari langit. Betul. Dorang bilang ora et labora. Dorang bilang itu bekerja dan berdoa. Iya. Bukan cuma berdoa, berdoa terus. Bukan ora et labora, jagalah kebersihan. Bukan. Oh, bukan. Itu no smoking, Ti. Jadi mana senyumnya, mana bahagia, toh? Betul. Jadi itu semua tu kebahagiaan itu torang yang ciptakan sendiri. Betul. Ada tu kita, ada lia kita pe status di reel FB dang. Iya, iya, iya. Tu, orang bahagia itu sehat, orang sehat itu bahagia. Bahagia, toh? Betul. Orang senang. Iya. Hati itu harus senang. Hati itu harus ada, harus bersih. Jangan ada hati yang kotor, jangan ada pikiran yang kotor. Berani ngana kotor, ngana pe lante, se napel ngana pe kotor. Jadi dapa lia dari torang, no. Kadang ngana mo tatawa, nyanda mo pengaruh kalau memang ngana pe hati deng pikiran nda bersih. Dapa lia jo katu tu tawa paksa, cemberut deng Dapa lia, dapa lia. Cuma paksa-paksa, dapa lia tu paksa deng tulus. Iyo. Dorang lebih bilang, "Do, ngana pe tatawa pe sinis skali." Iyo, tu kadang-kadang bagitu. Tapi cuciran kalau torang so gara kong dia so bagini. Aduh, kong torang duka perlu tawa bagitu, do. Nyanda kaluar gigi kong bagini. Bagitu, aduh, masih kacili, do. Dek, aduh, iko pa oma, do, dek, pan tatawa. Itu, no. Jangan tu pe mahal-mahal semua le tatawa. Tatawa le kong nda bayar. Betul. Dorang bilang, "Tatawalah sebelum tatawa itu dibayar." Iya, sebelum tatawa itu dibayar. Karena tatawa, tawa itu belum kena pajak. Tertawa itu olahraga. Iyo, dorang bilang olahraga rahang. Iyo, jadi harus tertawa, harus senang pagi-pagi. Pokoknya dari pagi itu ngana so senang, ngana akan senang terus. Betul. Kalau ngana so tatawa itu olahraga rahang. Kalau rahang tuna, satu paket 45.000, mahal. Kalau ngana susah ngana pe rahang mo bagerak, banyak makang rahang tuna. Apa kabar samua pendengar? Selamat pagi samua. Yang badengar melalui radio kacili, radio basar, RRI Digital, Yo. Di FB, di YouTube, deng di TikTok. TikTok. Tonton yang Anda dengar. Tonton yang Anda dengar. Apa kabar? Iya. Dong bilang luar biasa. Bae-bae no, dorang bilang. Ada bae-bae no, Tin, kiapa so ngana tanya-tanya? Iya, kiapa so tanya-tanya? Harus tanya dong. Masa so boleh tanya? Kalau ngana bilang, kiapa so ngana tanya, berarti da marah-marah itu. Kalau ngana bilang, "Oh, do luar biasa, aman-aman." Iyo. Oh, berarti dia ada bahagia-bahagia. Betul. Apalagi pagi-pagi so mulai, "Eh, guys, selamat pagi nih." Aduh, cuaca do pa torang pe cerah skali. Iyo, aduh, kiapa so torang pe bagus skali ini komang di hari, ya, itu. Cuma mo kase kabar no pa ngoni. Bagus kata tu bagitu to. Dia bilang beking konten pagi-pagi. Pagi-pagi. Daripada pagi-pagi so terbang tu piring, so terbang tu blanga. Mar, jangan tu perasaan, tu torang pe pikiran, jangan cuma karena konten. Itu, no. Di konten bahagia serta di depe asli nyanda. Itu, depe kenyataan nyanda. Betul. Kadang kan orang yang begini, "Hei, balik sudah itu." Ya, cuma konten, konten kwa. Jadi jangan ngana hidup jadi konten. Kan, ngana so mo bicara konten, Utu da cerita sadiki ini, Tin. Bicara konten, oh, Om Pala bilang, "Bukan main sekarang tu konten, kan. So banya ja beking-beking." Sedang kita reken dorang da beking, no. Kiapa, Pala? Tu hari, dia, apa kata, Pala kata so lele jao. Aduh, ni, ini om ini, dang. Ada tu dua pohong kata, dua pohong, apa itu, tu ja beking es buah, dang, apa? Advokat, so mulai masa-masa. Oh. Kong dia lia kata dari jauh, "Ini om ini so rupa so cungkel-cungkel, so banya dang, so ada di kan." Iya, mar bukan dia punya. Bukan dia punya. Dia bilang, "Duh, Tanta Wisi punya ini." Kiapa dia? Dia nyanda kenal. Kong sudah Om Pala, "Woi, bae kiapa ngana?" Kong dia bilang, "Hai guys, jadi ini buah ini dia pe nama advokat." Om Pala sementara kok ada beking konten. Padahal dia so cungkel-cungkel. Padahal kote dia so cungkel-cungkel. Kong Om Pala bilang, "Oh iyo, da kase terus jo." Om Pala bilang, "Ada ngana punya." Kong dia so mulai apa ulang. Kong Om Pala bilang, "Aduh, ngana kote ko so ba ambe kote orang pe advokat. Napa ini so dua karong?" Om bilang, "Aduh, Om Pala da pikir. Tadi ta kira lei ngana da beking konten." Jadi alasan, toh? Alasan. Dia bilang, "Oh, cuma konten kok itu." Padahal kote, aduh, so dua karong dia da dapa. Dia bilang, "Jadi, guys, ini buah advokat ini, dia pe guna memang itu ada baru mo beking es batu, dia kurang lia-lia Pala so pigi, dia cungkel ulang." Aduh, dia dapa pa Pala, no. Mar so bagitu kata banyak pagi-pagi kalau torang. Pagi-pagi. Jadi torang mo, apa, salam juga torang pe sudara-sudara yang ada di rumah, toh? Rumah tangga maupun di rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit. Ya, di rumah tahanan juga, Tin. Selamat pagi. Di rumah sakit cepat sembuh. Jangan lupa minum obat. Yang ada sakit juga di rumah yang dalam pemulihan cepat sembuh. Cepat baik. Ingat, pikiran itu ja bikin tambah sakit, kasiang Polo. Ingat tu kondisi badan. Nyanda usah pikir-pikir tu panyaki. Pokoknya pikir-pikir jo sehat. Betul. Kalau torang nih, kapa dia so bagitu? Dia kok bawa pikir dia pe panyaki. Tapi kapa dia bagitu? Ta kira dia ada saki. Mar dapa lia rupa nyanda, kang. Ceria-ceria terus. Harus seperti itu. Jangan so saki kong tambah bapikir, lebe saki lagi. Betul. Lanjut. Iyo, torang mo salam torang pe lansia, Utu. Oma, opa. Tanta-tanta, om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Ade-ade samua. Selamat pagi. Apa kabar, ade-ade? Deng bilang, "Yes, yes, enjoy." Iya. Torang pe pemerintah dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden diberkati bersama keluarga, diberikan sehat, kuat, diberikan hikmat. Amin. Baru tu torang pe di daerah juga tu, khususnya di Sulawesi. Pembantu-pembantu presiden, wakil presiden. Iyo, kote, aduh, jangan lewat. Torang kote pe parlemen merah putih. Para menteri, pembantu presiden, iyo to? Harus. Anggota DPR, MPR, DPD. Baru torang pigi ke daerah. Sedangkan tu kalau banae, kalau rumah tinggi ada depe tangga. Ta lia ngana rupa ja balumpa no. Torang ke provinsi, torang pe gubernur, wakil gubernur. Bupati, wakil bupati. Wali kota, wakil wali kota. Diberkati terus dalam tugas pekerjaan bersama keluarga. Kalau nda ada keluarga, keluarga nda topang, nyanda mo jadi to. Torang pe pimpinan-pimpinan di kantor-kantor lei, Tin. Iyo, to samua. Musti katu torang, dong bilang, ja berdoakan supaya dorang sehat, diberikan kebijakan yang bagus, dorang pe keputusan-keputusan bagus samua. Sampe katu torang pe di camat. Torang pe ibu deng bapak camat, di kelurahan juga, sampe di lingkungan-lingkungan. Dusun-dusun. Samua. Pokoknya jang lupa, Utu. Apa, Tin? Torang pe TNI Polri. Eh, siap. Iyo, 86. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Nah, baru torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, pedagang, nelayan, tukang, betul? Iya. Nelayan, petani, samua sopir-sopir, guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat, samua, dosen-dosen. Dosen-dosen. Yang badengar di oto le saat ini, di jalan, hati-hati di jalan. Hati-hati di jalan. Semoga tiba dengan selamat. Amin. Jaga lia tu lobang-lobang, jang ngoni sambar. Do, ce. Ngoni bahindar. So pe banya le tu lobang. Eh, mangiris to. Pe lama le do mo beking. Mar ya, semoga juga tu dorang so mulai apa. Lantaran kalu lebe baujang, aduh, lebe banya tu. Eh, torang mo salam juga yang ada di kobong-kobong, di pasar-pasar. Di terminal-terminal. Iyo, di pompa-pompa bensin. Pompa bensin yang ada di bengkel-bengkel. Di perau-perau. Oh, nelayan sudah kote tadi. Perau-perau yang ada di apa kote? Di kapal, di rompon, di rakit. Samua pokoknya. Kantin-kantin pembangunan. Di sekolah-sekolah. Iya, selamat pagi. Selamat pagi. Selamat babadengar jo. Selamat pagi samua. Memang tadi untuk pede apa pe turun-turun kamari, untuk akui katu, memang jempol ini torang pe petugas-petugas kebersihan. Ada ba sesapu dorang. Tin. Memang katu ada juga oto-oto dang so mulai ja baangka. Mar memang katu bilang, untuk dia musti perhatikan akang kasiang. Di dinas-dinas terkait dan yang berkompeten, yang ja lia pa dorang. Iya. Kase akang ka sana dorang katu peto, biar cuma dorang pe helm dang. Ada katu tu oma le, mar, nintau katu masih muda atau apa? Oma muda dang. Oma muda sto atau oma tua? Mar dia pe apa kwa? Udah palia dang so oldies de pe muka dang. So tua. Mar katu ada masih da bikin baba kerja dang bikin bersih. Berarti de pe umur belum terlalu tua, no? Iyo, so itu untuk bilang, nyanda mungkin. Mungkin dia kada panas to kasiang. Kada panas to kong dia perubahan kang. Beda katu kong de upacara. Lengkali kong do upacara kurang inspektur, coba tu payung-payung ditutup semua. Mar ini tu oma kasiang. Eh, tu apa dang, tu ibu da babasasapu, untuk lia, kase akang ke sana helm kwa. Iyo, tu jangan kasiang cuma tolu. Tolu dang, so tolu so kerese. Di 17 Agustus itu, mar, torang katu musti kase apresiasi pa dorang. Dengan dorang itu, torang pe kota jadi bersih. Iyo, tu. Kalau nda ada dorang, sapa mo basasapu? Sapa le tu mo basasapu, iyo to. Kadang torang bilang, "Ah, buang jo sembarangan tu sampah." Ada kok petugas kebersihan. Petugas kebersihan sama deng torang pe kelurahan di Wulawan, di Tondano sana, di Wulawan. Kalamaring torang pe pemerintah so bilang, "Jangan lupa masyarakat, besok torang pagi-pagi jam 8 le, so musti ada kerja bakti." Aduh, kage le kembali, banya tu nyanda mo iko. Tau jo kerja bakti to, jangan ko bilang bantuan, ada bantuan, samua langsung batunjung. Jang lupa KTP difotokopi dua, deng tu depe asli bawa. Ah, cepat skali, Tin. Jam 9 so bakumpul, masih stenga 8 so pigi. Mar jangan kalu kerja bakti jam 8, so jam 8 seperampa baru dua orang. Mar apa, awas kalu dong lia, so ada kopi, ada pisang goreng, aduh, so barapat. Jang lupa, ibu-ibu persiapkan ongol-ongol deng onde-onde. Aduh, cepat skali pigi itu. Mar ya so bagitu katu, kang. Yang penting. Ta mo bilang, ini, produksi kalapa saat ini di Sulawesi Utara belum mampu untuk memenuhi kebutuhan industri olahan. So mahal. Jadi masih ja datangkan dari luar. Luar. Deng kalapa-kalapa sekarang so mahal kok, Tin. Saat ini provinsi, apa, Sulawesi Utara. Di ujung utara Sulawesi, ada beberapa areal tanaman kelapa. Jadi, apa, jumlah petani pengolah kelapa ada sekitar 198.000 sekian. Iya. Jadi depe areal ada 213 sekian hektar. Hektar. Jadi, dorang ada sementara tanam tu kelapa yang belum menghasilkan dan tanaman kelapa yang sudah tua atau sudah rusak dang. Jadi dorang so bikin peremajaan. Peremajaan, depe nama kok peremajaan. Dong bilang dari tua dorang so mulai so tanang di bawah dang. Jadi serta tu tua itu so nyanda produksi, dorang so mo potong. So ada bibit kelapa. Baru. Jadi memang kan tu kalau mo pikir, torang pe daerah ini kan dorang ja bilang nyiur melambai. Jangan jadi nyiur melambai-lambai, ya. So selamat tinggal. So nyanda ada pohong kalapa itu. Iyo, so melambai-lambai. Jadi kan ini harga kalapa kan lagi da naik to, Iyo, ada harga minyak. Jadi itu lalu-lalu itu harga kopra pe murah skali. Iya. Ah, sekarang so sempat naik. Iya. Jadi kadang so kwa petani ini karena tu kalapanya naik-naik depe harga, jadi dong so nimau batanang. Itu. Ah, sekarang kebutuhan so meningkat to. Kong untuk dengar-dengar di berita, ini kelapa biji ini lebih mahal kata, lantaran banyak yang ja ekspor ke luar negeri. Iya, betul. Termasuk kata di salah satunya di negara Cina. Jadi memang ya, deng untuk bilang, "Ya, kelapa dia bagaimana?" Kadang-kadang juga kelapa itu dari kelapa muda juga dong so apa, mo ambe depe. Dong so ambe, dia bikin depe kuah dong so ambe. Kuah dong bikin, depe es campur. Daging itu dong so bikin es, Iyo, to. Jadi kadang-kadang dong untuk bilang kan, "Ya, kelapa ini so nda babuah." Bagaimana? Depe satu generasi kata so ilang. Oh. Bagaimana dang itu satu generasi? Oh, waktu itu dorang so ambe kata itu yang depe masih muda. Masih muda, Tin. Jadi itu kelapa so lebe nae depe harga. Jadi apa, pemerintah Provinsi Sulawesi Utara katu, dorang terus mendorong supaya dapat ditingkatkan ini produksi kelapa. Supaya ka memenuhi kebutuhan to, kebutuhan khususnya di Sulawesi Utara bisa cukup. Torang pe masyarakat. Jadi so nyanda ambe-ambe dari luar dang to. Kebutuhan sehari-hari jo, iyo to. Kelapa itu torang boleh mo biking santang, iyo to, biking minyak. Langsung itu. Yang penting ngana jang banya minya, banya tai minya. Jang rupa tai minya kan. Ih, dorang nintau kalau tai minya manis kong bikin dabu-dabu. Jadi petani kelapa itu sekarang sebenarnya bersyukur ada nae dang ini apa, harga ini. Jadi supaya katu petani-petani yang dorang lalu malas-malas, "Oh, ni anak ta pulang doi, baru torang mo bayar, mo bayar itu orang kerja, pe kumpul kamari so nyanda tabale torang pe doi." Iyo, dulu kan tu kelapa itu, aduh, biar jo. Eh, kiapa ngoni belum nae ini satu kuartal? Biar jo. Nak ta pulang doi, dong bilang. Kase biar jo dia ciri sandiri. Iyo, aduh, mo kelola le pa dia, torang mo nae, mo kupas, mo fufu, baru torang mo biking minya. Mar ada petani yang memang dia tetap tekuni, dia setia. Tetap dia itu tu jadi petani kelapa. Harga mahal, dia harga murah, tetap dia. Betul kata dia, lantaran dia pe profesi so bagitu. Mar torang pe topik hari ini tentang Koperasi Merah Putih. Percepat penguatan ekonomi desa. Iya. Nah. Lantaran sekarang kan ini torang pe pemerintah pusat, Bapak Presiden kan dia kasih selalu bilang-bilang, ini torang pe penguatan, torang pe ekonomi khususnya di desa. No, ini no dia bentuk ini Koperasi Merah Putih. Betul. Jadi memang katu dia bilang sampe di pelosok-pelosok desa kita so musti ada koperasi. Karena ini instruksi presiden toh. Iya. Jadi banyak sekarang, Tin. Jadi ada apa, sekitar strategi nasional untuk bentuk 80.000 koperasi desa. Kelurahan, desa dan kelurahan, apa, Koperasi Merah Putih di seluruh Indonesia. Jadi katu ini untuk apa? Supaya memperkuat ini swasembada pangan. Iya. Deng pemerataan ekonomi. Jadi presiden lebih penting kan yang di desa-desa toh. Jadi tu kepala desa untuk dengar dan dapat cerita deng dorang tu. Jadi kepala desa so melekat dia pe jabatan. Nah. Dia sebagai pengawas, kepala pengawas Koperasi Merah Putih di desa. Jadi dia bilang, "Oh, kong kage dia bilang dia angka dia pe bini jadi bendahara. Kage dia pe adik dia angka jadi sekretaris." Jadi di luar kote itu, Tin. Dia cuma melekat ini lurah ini, kuntua, pengawas. Dia ketua pengawas. Mar tu laeng-laeng dong bilang, "Bukang orang dalang tu, nembole sekarang." Ja kalau dapa tau memang. Iyo. Jadi ada depe undang-undang. Supaya ini mau jadi, menjadikan ini desa sebagai pilar pembangunan ekonomi menuju Indonesia Emas 2045. Iyo. Jadi mengoptimalkan potensi desa melalui koperasi, misalnya menyediakan layanan seperti sembako murah, klinik desa, simpan pinjam, toh ada macam-macam. Jadi memang kalau koperasi ini, Koperasi Merah Putih, kata bukan cuma bergerak di simpan pinjam, jadi luas. Banyak, banyak. Ada dia sebagai lumbung padi, sebagai lumbung beras. Jadi begitu ada. Jadi dorang ada bikin pelatihan-pelatihan. Kalau di daerah-daerah nelayan, kata Tin, di pinggir-pinggir pantai dang begitu, dia ada sediakan itu cold storage dang, tanpa pendingin-pendingin ikan. Cold storage. Iya. Deng ada logistik desa lagi, toh. Dong musti sediakan itu untuk supaya tu ikang nyanda capat rusak, capat rusak. Supaya tu ikang kalau dia umpamanya belum laku hari ini, mana boleh masih boleh mo jual besok dang. Itu for nelayan. Kalau for petani-petani, khususnya petani padi, oh, ada lumbung-lumbung. Lumbung, iya. Jadi ada poin-poin penting wajib torang tahu dang. Iya. Ini tugas Kementerian Pemerintahan Daerah, Menteri Koperasi. Jadi dorang menyusun bisnis model koperasi dan modul pendirian. Jadi melatih SDM koperasi berbasis digital. Karena kan so di era digital sekarang. Iyo, misalnya pelatihan aplikasi administrasi koperasi untuk supaya memudahkan itu transaksi, toh? Iya, betul. Kalau untuk jabatannya tuh. Rupa sekarang kan so ja bayar melalui QR, iya, so boleh langsung transfer, langsung ini. Jadi so jarang dang orang mo pegang uang tunai. Iya. Di desa juga harus ada itu. Di kampung-kampung, Martin, masih ada no. Ada tu koperasi selamat pagi dong ja bilang. Maksudnya? Harian. Ada tu oma kalau pa torang dang. Oh, ja bawa jalang. Selamat pagi. Aduh, so ada le komang tu oma mo batanya. Oh, itu harian koperasi, depe nama. Itu koperasi pribadi, itu bukan koperasi kwa. Selamat pagi. Tu oma itu bajalang doi ko orang pinjam-pinjam. Simpan pinjam dan iyo, maksudnya jadi jangan coba-coba. Jadi tu oma itu nda beking kelompok. Ya, cuma pribadi. Cuma sandiri. Mar depe tas itu jangan berani ciri, Tin. Jadi itu nyanda disebut koperasi itu, bukan. Ada nota-nota itu berani ciri, berani ilang. Untuk dia bilang, "Oma, jaga bae-bae tu tas." Jadi itu tidak disebut koperasi karena diolah sendiri. Iya, betul. Jadi ada menteri desa itu dorang memfasilitasi pengadaan lahan untuk koperasi, toh. Dorang apa, sosialisasi, partisipasi masyarakat untuk pengelolaan koperasi ini. Betul. Jadi itu sangat membantu. Iyo. Membantu pa torang, membantu torang, umpamanya torang ada buka UMKM. Iya. Dorang, cuman dorang juga di koperasi ini, Koperasi Merah Putih memang sementara ketuk dibentuk. Iya. Ada juga kampung-kampung karena ada berkaitan dari menteri desa. Ada masuk lagi menteri keuangan. Menteri koperasi. Untuk mengalokasikan dana APBN. Itu menteri keuangan khusus. Kemudian gubernur, bupati, wali kota, gubernur dan bupati. Dorang memprioritaskan anggaran APBD untuk akta notaris, koperasi dan pendampingan. Iyo. Itu. Jadi ini Jadi semua berkaitan itu. Jadi ini bantuan-bantuan untuk masyarakat yang ingin, yang suka mo roba depe hidup, dang. Ya, ngana mo beking UMKM umpamanya. Kalau so ada Koperasi Merah Putih di kampung, memang belum samua kata. Belum samua terbentuk, masih ada beberapa Dorang bikin pelatihan dulu untuk anggota-anggota koperasi itu. Penyuluhan-penyuluhan untuk masyarakat, depe kegunaan Koperasi Merah Putih ini. Ini untuk rupa sama deng dorang bilang, ini untuk percepatan dorang pe ekonomi desa. Jadi depe pendanaan, depe dukungan untuk finansial, kan harus didukung dengan keuangan. Kalau ada keuangan, bagaimana? Jadi itu ada sumber dana dari APBN, APBD, ada dari dana desa, dan ada bank, bank melalui KUR. Iya. Apa? Jadi dorang mo kase kredit khusus untuk modal kerja koperasi. Tapi yang dapat itu desa aktif. Iyo. Ya, mendapat insentif tambahan. Jadi ada koperasi kan, ada ya desa yang ada koperasi tapi so tutup, toh? Iya. Ini diaktifkan kembali. Jadi memang katu bukang apa, ngana itu mo bapinjam, pinjam di koperasi untuk ngana pe usaha, bukang ngana untuk berfoya-foya. Nyanda. Kadang-kadang, aduh, ya aduh, pinjam jo di koperasi bagini, bagini. Ini untuk usaha. Namanya jo penguatan untuk penguatan ekonomi di pedesaan. Pedesaan. Jadi ada langkah-langkah pemerintah desa, misalnya dorang musyawarah desa toh, libatkan BPD dan warga untuk tentukan apa jenis layanan apa, koperasi apa. Jadi jangan cuma ngoni deng ngoni. Iyo. Pangge tu masyarakat ko rapat. Ko minta pendapat dari masyarakat apa lebe bagus torang mo buka ni koperasi ini seperti apa? Iyo. Apakah ada sembako, apakah ada simpan pinjam? Seperti itu. Apa-apa dang, bagimana depe persyaratan torang menjadi anggota koperasi. Deng dia pe apa, musti jadi anggota koperasi dulu, kata Tin, baru torang bisa pinjam. Kalau yang katu nyanda anggota koperasi, ya, nimbole. Belum. Jadi harus minta pendampingan teknis dari Dinas Koperasi Kabupaten, toh? Kemudian harus disosialisasi ke warga lagi. Iya. Bagi apa depe manfaat ini koperasi ini buat warga. Misalnya harga sembako lebih murah daripada harga warung, toh? Iya. Bunga pinjaman lebih rendah daripada rentenir. Lagi sama dengan bilang, ngana bilang, "Oma tagi-tagi, Oma tagi tiap Oma pe bunga banyak itu." Iyo. Tahu harian kote iyo to. Oh, belum te perguna, belum pe, baru dia pinjang te kalamaring. Iya. Ini hari dia so, "Selamat pagi." Aduh, jang sampe siang, Tin. Aduh, tu memang. Iyo. Kadang-kadang juga tu bagitu ada yang membantu, cuma kadang-kadang juga tu pinjaman-pinjaman bagitu, aduh. So beking apa untuk orang diharap, oh, ada kwa tampa bapinjam. Iya. Berarti so bukan mo bantu itu. So beking susah, no? So beking susah. Karena dia so pikir-pikir, "Ah, ada kwa ini." Ah, serta dapa bayar. Ah, itu. Pokoknya depe akhiran nir, rentenir. Iyo to. Aduh, kalau so jadi masuk. Baik itu kalau umpamanya so pemerintah so ator ke sana ini koperasi, kong so ada koperasi merah putih di kampung melalui koperasi. Iyo, jadi itu kepala desa atau lurah, dorang segera bentuk tim untuk percepatan koperasi. Iya. Lalu dorang harus melibatkan Karang Taruna dan PKK. Ah, betul. Kemudian tu perangkat desa, dorang ikuti pelatihan manajemen koperasi, to, dari dinas koperasi. Kemudian itu warga daftar no jadi anggota koperasi, supaya dapat akses layanan kesehatan misalnya, pinjaman, sembako murah. Jadi mungkin kalau dia nda maso jadi anggota koperasi, nimbole beli di situ. Boleh, iyo. Kan? Harus yang jadi anggota. Yang ada anggota itu no, Utu bilang tadi ada tanya-tanya pa dorang, dan apalagi tu di dinas koperasi banyak tu yang suka dang, suka dong bilang, "Ih, daripada dorang mo datang wawancara, bae bilang jo pa Utu supaya Utu deng Tin boleh bacerita akang di Baober." Iyo to. Dengan begitu katu dorang koperasi itu sangat sekali membantu. Betul no Tin bilang tadi, bahwa itu kalau so ngana so jadi anggota koperasi, bukan ngana so leluasa, "Oh, boleh mo pinjang 5 juta." Sambarang, musti lia dulu. Nyanda, lia dulu apa ngana pe usaha. Ngana pe usaha apa, ngana pe kebutuhan apa. Bukan ngana, "Oh, pinjang 10 juta kwa, kita pe HP so rusak." So rusak, ada ciri, ada bayar 300 ribu tu kalamaring dulu. Aduh, bukan. Aduh, so basidi. Eh, lagi kita karena ta pe HP ada ciri, dia bilang begitu. Aduh. Mar memang kan kalau bicara koperasi itu, depe apa sama deng ada warung, kote dia ada bajual-jual umpamanya keperluan hari-hari. Yang penting kalau di koperasi itu depe harga lebih murah, no, to. Kalau lebih mahal, lebih apa dang mo beli di koperasi? Ada simpan pinjang, ada apa kote dorang ja bilang, ada tu sembilan bahan sembako. Ada kata itu, mar, ya, ada kampung-kampung juga belum. Iyo. Jadi memang Jadi belum semua, tapi diharuskan semua di koperasi desa. Desa. Jadi namanya desa berarti di kabupaten, Iya. bukan di kota, toh. Jadi ini program Koperasi Merah Putih kwa ini pemerintah resmi dorang so luncurkan program Koperasi Desa Merah Putih yang so berlangsung mulai Maret sampe Juni 2025. Iya. Mar memang dia pe Untuk depe tujuan kwa memperkuat perekonomian desa melalui pembentukan koperasi yang sehat, toh, legal dan inklusif. Nah, itu. Memang kata dia pe action dang ini bulan Juni kata. Iya. So samua dang itu bulan Juni. Mar ini sekarang sementara penerapan-penerapan, sementara mo ator-ator bagimana dia pe, apa itu, struktur, dia pe caranya dorang mo kelola ini koperasi. Jadi torang boleh sto kang mendaftar untuk jadi pengurus di situ kang. Torang boleh apa? Yang penting ada kata pemantau situ, ada pengawas, supaya katu nyanda sambarang. Lantaran Iya, dorang mo olah itu to. Bicara koperasi ini, Tin, aduh, banyak sekali tu koperasi kurang kage, koperasi, aduh, kita da apa, ta pe doi da tanam di koperasi sini, mar tu koperasi so nyanda ada. Iyo, banyak tu bagitu. Kong mo cari di mana? Mo cari di mana? Nintau kote, ya, koperasi kote timbul pagi, siang so ilang. Kan koperasi-koperasi itu harus apa, bisa apa dorang bilang, mempertanggungjawabkan dia pe apa, laporan-laporan. Laporan-laporan. Supaya harus ada laporan toh. Iya. Apa dong dia bilang, rapat tahunan. Ah, RAT, RAT. RAT, rapat tahunan. Anggota tahunan. Anggota, rapat apa? Anggota tahunan. Anggota tahunan. Oke. Torang mo dengar dulu informasi, kemudian Tin deng Utu mo baca SMS WA 082195835080. Komentar, saran di TikTok, di FB dan di YouTube. YouTube. Torang pe topik, Koperasi Merah Putih percepat penguatan ekonomi desa. Ya. Sabantar ada dialog Forum Kawanua. Ada sapa tu? Ada torang pe narasumber, ada Pak Brian Ponto SE, dia sebagai analis koperasi. Ada juga kalau ngoni mo kase, itu torang pe topik utama. Kalau ada yang laeng-laeng ngoni mo kase lapor, ngoni kase masukan di luar topik, boleh juga. Oke, silakan. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Terima kasih kebersamaan Anda dan selamat pagi bagi yang baru bergabung. Saatnya Tin deng Utu baca komentar, saran, masukan di 082195835080. Boleh juga di TikTok, di FB, dan di YouTube. Iya. Topik hari ini, Koperasi Merah Putih percepat penguatan ekonomi desa. Oke, silakan, Utu. Iya, ini Utu mo baca dulu yang ada di YouTube RRI Manado. Iya, dari Steve. Semangat pagi Tante Tin deng Om Utu. Sehat selalu ne, sekali di udara tetap di udara. Memang kalau bicara koperasi kita itu sangat membantu, apalagi di saat-saat tanggal tuur. Oke dang. Ya, ini selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Yuk. Oma baru muncul ulang, maaf, tapi Oma badengar terus siaran Baober. Dari Oma Welmina Sumampo. Oke, oh, iya. Selamat pagi Oma Welmina. Iya, ada juga torang pe Oma Caroline yang pendengar setia di Tomohon. Apa kabar Oma Caroline? Sehat-sehat. Dari RRI Gunungsitoli. Ya. Selamat pagi. Pagi-pagi. Acara semangat sekali. Iya. Tante Tin deng Om Utu, salam buat semua pendengar RRI Manado, juga buat semua dari pimpinan kata karyawan-karyawati. Oke, salam dari juga RRI Gunungsitoli. Semua RRI Gunungsitoli ini. Ya. Selamat pagi tim Baober, maaf melenceng dari topik. Ya. Kalau dari torang petugas kebersihan, ndak mo berharap banyak. Torang pe gaji jo sesuai UMP. Torang so bersyukur banyak. Salam dari sopir dan pengangkut sampah Kota Manado. Oh, oke. Iyo, mudah-mudahan kasiang dong pe gaji, gaji UMP to. Iya, betul. Supaya katu setara, setara. Iya, mudah-mudahan torang pe pimpinan baru boleh katu perhatikan pa dorang. Perhatikan akang, kasiang. Apalagi dorang di dinas-dinas kebersihan to. Iyo. Masih pagi-pagi skali dorang so bangun. Torang masih manggoro. Torang masih tidor, dong so kasana kamari. Torang masih mimpi. Dorang so pake tu senter di Testa. Testa. Karena mo periksa-periksa tu sampah, mo angka. Dorang kasiang pake dorang pe masker, dorang pe kous dalam. Ini ada dari Joyce. Selamat pagi, Baober. Ada boleh mo tanya dang. Om Utu deng Tante Tin so smokol? Pe ceria skali do ini hari Senin. Oh, Utu curiga ni Joyce Wantania pengurus koperasi. Dia mo kase makang sto. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Tolong kase tau akang pa Lura dan Pala. Apa, Kaluaan. Kaliluan. Di belakang Gereja GMIM Bethesda. Itu got so taprop. Kalu ujang itu, jalang so jadi kuala. Betul. Terima kasih. Oh, di Kelurahan Luan, di belakang gereja, kata. Jadi Pala kwa Lura, Iya, kerja bakti, pangge tu masyarakat di situ kong kerja bakti. Apalagi di belakang gereja, so taprop kata. Kerja bakti bersama-sama. Di belakang gereja GMIM. Bekerja bersama-sama. Bekerja bersama-sama, iya to. Jangan cubit-cubit. Ini ya, ada dari Gisel Solideo. Ya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Salam dari pendengar baru di Tomohon. Oh. Kita ja dengar ini, Baober, mama ja putar radio tiap pagi. Kong kita lia di YouTube, ih, ada kote. Kalau di radio kan cuma dengar-dengar suara, ta ja tatawa sandiri. Aduh, serta lia di YouTube, ternyata kote rupa nyong-nyong deng nona-nona. Salam dari Gisel Solideo di Tomohon. Torang kwa umur so lat mar muka masih Muka masih fruk, iya. Pagi, Baober. Depe manajemen harus transparan dan perkuat pengawasan. Ya. Jangan dorang deng dorang baku awasi. Ya. Itu jo dari saya. From Jess Langowan. Betul. Betul sekali. Jangan pangge tu basudara, keluarga yang jadi pengurus. Pengurus. Ya, dorang deng dorang no tu tau. Musti orang-orang laeng. Abis. Jangan semua orang dalam ya. Lenyap. Sedang tusuk-tusuk gigi dong bawa pulang. Nyanda katu baku sedu jo, iyo to. Ini dari Reni Octavia. Iya. Tabea, Baober. Salam buat Om Utu deng Tante Tin. Oke dah. Iya, pagi Baober, Tin deng Utu, luar topik ne. Yo. Bagini, coba Utu bajalang ke arah Jumbo. Kong? Ada itu pohon di muka bekas bioskop Benteng. Ada itu pohon besar yang kita rasa membahayakan bagi pengguna jalan. Oh, iya, iya. Itu pohon bamiring ke arah jalan raya. Jadi kalau rubuh, boleh membahayakan pejalan kaki atau kendaraan yang lewat di situ. Betul. Bagitu jo ne, semoga yang berkepentingan boleh mengantisipasi masalah ini. Amin. Sebelum terjadi pohon ini rubuh, dari Om J di Dendengan. So musti kok tu pohong-pohong yang ada di tengah kota, apalagi itu kan di muka Iyo, dekat kalau so boleh pangkas-pangkas jo. So miring, so itu semua dekat apa kok itu, patong Worang. Iya. Perjuangan HV Worang waktu itu di muka. Memang katu so apa, so miring sekali. Iya, ada pohon besar sekali itu. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Berarti dang boleh mo bapinjang di koperasi masyarakat. Apalagi torang yang membutuhkan to. Ayo, cuma mo tanya ne, ini toh Koperasi Merah Putih. Itu jo ne. Oke. Ya, Koperasi Merah Putih yang ada di desa. Di desa. Jadi mo bapinjam harus juga jadi anggota. Dan itu pasti ngana ada kewajiban, wajib, kewajiban untuk sebagai anggota harus kasih tiap bulan berapa, begitu-begitu, no? Jadi kalau Bukan nyanda jadi anggota kong bapinjam. Oh, boleh umpamanya ngana di kampung Sarongsong, Sarongsong Tomohon. Iya, nyanda mungkin kan orang Gorontalo kong mo pi bapinjang di Tomohon. Kage dia so pulang Gorontalo tu, depe pengurus koperasi mo cari-cari. Iya, Ini, toh? Selamat pagi, tim Baober, Tante Tin deng Utu. Yo. Minta maaf di luar topik. Boleh kasih masukan? Kalau bisa ada saat opening, topik langsung disampaikan supaya pendengar tahu lebih awal. Ah, betul, betul. Baru diteruskan dengan improvisasi yang lain. Improvisasi. Oh iya, oke, boleh. Terima kasih. Bagus, bagus. Ah, bagus, bagus. Ini dari Ferdinand Pesik di TikTok. Nanti torang beking begitu. Beking begitu. Masyarakat harus mengawasi. Jangan sampe cuma jadi kepentingan oknum hukum tua. Iya, betul. Ada lagi untuk di TikTok. Dari Niko Pakasi. Selamat pagi, Baober. Di luar topik ne, tu di gereja Bethesda bukan kelurahan Luan, tapi desa Kembuan. Oh, Kembuan. Oh, iya. Maaf ne, dari di desa Kembuan kata tu di belakang gereja so taprop depe saluran air. Iyo, masih ada lagi untuk di TikTok, DM96. Halo, Baober. Halo juga. Dari Mom FK. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Yo, pagi. Salam dari Sumompo yang selalu setia badengar Baober. Ah, terima kasih. Oke, ini ada dari Mas Arif, Arif Fandi. Salam sehat, Tante Tin deng Om Utu, tabea. Mengenai koperasi, semoga jo di Manado ada koperasi, ya, bank sampah di setiap kelurahan, agar lingkungan bersih, masyarakat dapat manfaat dari nilai ekonomi sampah. Terima kasih. Makasih. Bagus juga masukan. Iya. Nah. Ini dari perfil palsu di TikTok. Pagi, Baober, mudah-mudahan ini bisa berjalan dengan sistem baru. Ya. Jangan sampai ini hanya KUD yang berganti nama. Iya. Ini ada dari Nona Yulita Rompas Tondano. Selamat pagi, Baober. Cuaca kata di Kiniar Tondano so mulai cerah. Semangat hari Senin ne. Terus maju terus kata kalau so ada koperasi merah putih. Dan juga Tante Tin deng Om Utu cuma mo kase tau, itu sebagian rumah di Kiniar kasiang so ada yang banjir. Oh, air nae sto. Air nae, iya. Ini tabea Baober, pas ada koperasi, nyaku mo jadi pengurus bagian doi. Karena kesempatan urus diri atau KUD. Makasih Jokowi teman. Ngana bagian doi kalau dong mo pilih, kalau nda pilih. Tergantung pemilihan doi. Iyo, harus Bukan pilih sandiri. Heeh, deng dorang bukan cuma Bukan suka-suka gue doi. Dorang bukan cuma lia dengan mata dan kepala. Dorang pake kaca pembesar. Aku sedo kata gang. Dapa di TikTok ada. Tunggu. Dari siapa ini? Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam dari Maumbi Indah. Oh, iya. Orang Cuma salam-salam dang. Komentar, saran, masukan, Pak. Torang pe topik tentang Koperasi Merah Putih, ya. Ya. Ada dari Marsiano. Selamat pagi, Baober. Kita pendengar setia. Baru sekarang kan tu udah ada baketik lantaran, aduh, ini koperasi memang menggelitik, beking geli pa torang. Kadang-kadang juga torang membutuhkan, depe pengurus nyanda ada. So, dorang bilang, so tutup itu koperasi. Mar mudah-mudahan jo, dengan adanya Koperasi Merah Putih ini, so boleh, so ada torang pe tampa bapinjang. Terima kasih, ne. Oke. Mat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, Ibu Anet Jalan Sea. Yo. Terkait topik ini, dibentuknya satu koperasi, pasti tujuannya untuk kesejahteraan seluruh anggota. Tapi banyak yang sebaliknya, dibentuk untuk kepentingan orang-orang tertentu saja. Ya. Karena itu penting keterbukaan dan transparansi, serta pertanggungjawaban yang jelas. Satu lagi, jangan cuma buka koperasi 1 tahun, abis itu lia kamari so tutup. Ya. Karena masalah doi yang kurjal. Makasih, Baober. Yang sukses selalu. Betul no itu. Betul. Jadi, musti kepentingan dari ke anggota. Jangan kepentingan yang pengurus yang atau orang-orang tertentu toh. Iya. Jadi harus bikin sama. Betul itu. Ini di TikTok dari apa ini? Petuk Waseng. Selamat pagi, mau tanya dang. Yo. Apa pegawai deng honorer boleh? Samua, itu kan koperasi desa toh. Iyo. Kalau ngana, biar ngana pegawai, ngana honor, kong ngana tinggal di desa situ jadi anggota bisa. Jadi pengurus pun bisa. Ini dari 2009. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Makasih ne, kita mo baskola tabangun deng Tante Tin deng Om pe suara. Oke, ih, cepat jo, basiap. Iyo, cepat basiap, jang terlambit. Terlambit. Ini ada dari Romi Cole. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat. So lebe sehat kalau so ada koperasi, kata. Terima kasih. Iyo, ini. Selamat pagi, Manado, pagi hari ini, Baober, Om Utu, Tante Tin. Cuaca cerah. Koperasi bisa membantu finansial masyarakat untuk pinjaman kredit untuk usaha yang dikembangkan. Dulu kita pe orang tua anggota koperasi di kampung karena dorang ja bapanen cingke. Cuma sekarang tu koperasi so nda ada kata. Dan koperasi di desa sto so nda ada, so jarang ja dengar. Apa koperasi simpan pinjam pedesaan perlu digiatkan lagi? Yang kebanyakan kurang koperasi, koperasi di Sulawesi Utara bisa membantu dan memberi solusi pada masyarakat yang membutuhkan bantuan finansial untuk menunjang usaha demi meningkatkan perekonomian kesejahteraan masyarakat. Ya. Dari se Siska, ini dang ada bilang, tu Koperasi Merah Putih kan so mo buka kembali. Koperasi desa. Paling Juni dia so mulai so eksis mungkin. Ini dari Lineke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin, deng Om Utu. Torang pendengar setia dari Minahasa Tondano. Bicara koperasi, aduh kasiang. Jangan sampe sama deng koperasi-koperasi dulu. Depe orang-orang musti pili bae-bae, jangan orang-orang yang mata duitan. Nanti samua kalu so jadi pengurus berakhir di jeruji besi. Semoga Koperasi Merah Putih nyanda bagitu, kang. Terima kasih. Terima kasih. Dari Lineke. Selamat pagi, Baober. Di luar topik, ditujukan kepada Polres Minut, lebih khusus sektor Dimembe. Ya. Tolong rajin kata bapatroli di jalur antar Matungkas Tatelu jam-jam subuh. Banyak badola orang mo pi kerja di Likupang. Wow. Sangat meresahkan. Jadi mohon tertibkan semua sama deng di Bitung. Terima kasih dari Robert di Airmadidi. Oh, jadi katu kalau mungkin orang-orang mabo sisa-sisa malam. Sisa malam itu. Iyo, jadi betul kalau ada patroli betul juga supaya pengamanan. Sektor Dimembe kata, patroli jalur Matungkas Tatelu. Iyo, ada depe polsek di sana. Iyo. Suruh se bangun tu depe kapolsek, kong bilang, "Pak, napa torang ini ada dorang da dola?" Ah, bagitu. Ini dari pendengar setia. Selamat pagi, Baober. Iya. Mantap, komang koperasi kalu so terealisasi. Memang rencana mo perluas usaha kuliner deng tamba tempat fotokopi pa nyaku pe kampung. Sapa tau dapa ACC. Iyo, maso jadi anggota koperasi supaya gampang dang dipermudah ngana pe pinjaman atau apa. Ini selamat pagi, Tin deng Utu. Mengenai Koperasi Merah Putih boleh sekali. Sangat bagus programnya. Yang penting depe pengurus jangan le kong guntua pe kaka, pe ade dan lain-lain. Musti itu no? Musti katu ator ke sana bae-bae, iyo to. Jangan ketua pengawas, iyo, umpamanya Om Roni, depe bendahara, kong pe istri. Depe ibu. Kong lantaran depe anak so lulus SMA belum kerja, ah, kase jo dia jadi sekretaris. So jadi koperasi keluarga itu. Iyo, so bukang merah putih itu, iyo to. So merah putih hijau di langit yang biru, iyo, so pelangi itu. Baku sedu katu. Kang, ini ada Delisha Tampi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, salam sehat ne. Mudah-mudahan jo tu koperasi berjalan dengan lancar dan aman. Jangan sampe rupa dulu-dulu, so ada trek koperasi kurang kage so tutu ulang. Iya, ini pagi Baober, Tante Tin deng Utu, di luar topik. Yuk. Mohon perhatian pemerintah di Jalan Insinyur Soekarno, Jalan SBY, jalan yang sudah sangat rusak parah. Ya. Sepanjang kantor PDI sampe Zero Point, hingga ujung jalan keluar SBY. Sudah rusak parah, menghambat lalu lintas. Jangan ada tumpang tindih antara pemerintah Kabupaten Minut, Pemprov, dan Balai Jalan Pusat. Betul. Masyarakat yang sengsara hanya dengan alasan efisiensi anggaran. Terima kasih. Terima kasih. Masukan-masukan gitu. Iya. Ini ada dari panjang depe nama ini. Titik Nol Utara NKRI Pulau Miangas. Oh, Miangas. Oh, orang Miangas berarti. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Kita mo kase masukan for pemerintah nih. Coba kwa libatkan media yang independen dalam pengawasan supaya nda ada kongkalikong di lapangan. Apalagi ini bicara doi koperasi to. Terima kasih dari Pulau Miangas, kata. Iya. Oke. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Awalnya koperasi desa, tapi hati-hati jangan sampai jadi korupsi desa. Kalau boleh pengurusnya di luar struktur pemerintahan desa atau di luar kumtua dan perangkat desa. Dari Jerman di Bitung. Iyo. Hukum tua kan dia cuma pengawas. Pengawas. Jadi yang jadi ketua itu nanti dari masyarakat no yang pilih. Jadi bukan orang dalam, semua orang-orang dari luar, dari apa? Yang tinggal di desa situ, tapi tinggal di desa situ, yang tahu dang itu desa. Ini ada dari Alex Sineke. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Sehat-sehat selalu ne. Kalau so ada koperasi so lebe sehat torang. Oke dang. Iya, selamat pagi Baober, Om Utu deng Tante Tin. Jaya selalu program Baober from Denny Sumompo. Ya. Koperasi Merah Putih mungkin adalah upaya pemerintah untuk menghidupkan roda perekonomian masyarakat dan lebih khusus mensejahterakan semua anggota koperasi. Perlu pengawasan dan manajemen yang baik supaya koperasi boleh tetap eksis. Jangan timbul tenggelam. Salam sehat untuk semua fans Baober, Tuhan memberkati. Terima kasih. Ada dari Prisya Jurni. Semangat pagi Tante Tin, Om Utu. Pagi juga. Semangat sekali. Baru cair sto dari koperasi, kang. Ada dari Hans Mumak 12. Selamat pagi, Baober. Orang Kanonang selalu hadir, selalu badengar deng selalu badonton, kata Baober. Memang cocok ini koperasi merah putih didirikan di setiap desa. Kong, sapa tau, kang, ada hibah untuk masyarakat desa. Teristimewa torang di orang Kanonang. Terima kasih dari Pak Hans Mumak. Selamat pagi Manado, pagi hari ini Baober, Om Utu, Tante Tin. Cuaca cerah. Ya. Sudah kok ini tadi no. Ada dari So baca so dua kali. Ada dari Apit Kaunang. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Salam dari Tomohon. Kong tempo apa dang tu koperasi so mo eksis? Batunggu jo sadiki, sapa tau di Tomohon so ada. Tergantung ngoni pe hukum tua pe kecepatan, toh? So itu ya. Kan dia harus daftar, harus ini, harus pilih tu depe pengurus. So itu kalau kuntua panggil kerja bakti, iyo, kerja bakti. Rajin, rajin. Iyo, yang kuntua nak kasih ngoni jadi anggota koperasi. Kiapa? Pamalas kerja bakti. Pamalas kerja bakti. Ini, koperasi tujuan sangat mulia, dapat membantu UMKM. Yang penting cari pengurus yang berintegritas. Betul. Betul, itu. Dari siapa ini? Ronald, Ronald. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Kita pendengar setia dari ujung Sulawesi Utara, alias orang Talaud. Kalau bicara koperasi, bagus sekali. Apalagi torang di Talaud ini sangat memerlukan sebagai nelayan. Sangat memerlukan biaya atau dana untuk torang pe, apa ini? Nelayan kata. For perau-perau, apalagi untuk BBM. Boleh jo torang mo bapinjang di koperasi tu bagitu. Iya, batanya ka sana. Kita tu ketua koperasi mungkin kita. Pagi, Baober, Tante Tin, Utu. Perihal koperasi sangat bagus menunjang UMKM. Ya. Mar jangan bapinjam for mo bajudi. Ya. Giliran mo dapa tagi, stel mo bamara pa petugas koperasi. Ya. Apalagi mo ajar anak badusta bilang, "Mama da kaluar," padahal da basambunyi. Perihal petugas kebersihan minta gaji UMKR, UMP, UMR, UMP yang tadi disinggung, sebenarnya pemerintah sangat boleh mo kase. Iya. Mar katu musti kerja 8 jam per hari. Sorry, bukan mo menyalahkan, tapi ada tu petugas kebersihan pa torang, dorang basapu subuh jam 5 sampe jam 7 pagi. Abis itu so pigi bakongko-kongko di kampung, nda ada hambak. Kong kalu pemerintah mo kase gaji UMP, kasiang katu tu petugas kebersihan yang bekerja lebih dari 8 jam. 8 jam. Jadi itu, yang ada minta UMP itu, itu petugas kebersihan yang angka-angka sampah yang di truk, di truk. Di truk. Jadi di truk itu pagi dong angka to, sore ulang dong angka. Iya, sama deng pa torang pe kampung itu satu minggu dua kali. Iya. Senin deng Kamis. Jadi kecuali katu depe oto rusak. Biar katu dong cuma satu hari, mar berjam-jam dorang itu. Kadang so sampe sore to. Sampe sore dorang. Jadi masuk akal lah kalau dorang. Ini ada dari Lili Kaunang. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Mo tanya dang. Apa lagi? Kamu nanya. Itu dang syarat-syarat mo menjadi anggota Koperasi Merah Putih bagaimana? Aduh, kapa ngoni mo tanya pa Tare Utu? Tanya jo pa kuntua. Kapa tong dua ketua koperasi so? Itu le. Belum. Nanti jo, kalau ngana tinggal di desa, di kabupaten, kong so ada tu badiri tu koperasi, dengar-dengar jo. Iya. Baru batanya di situ, jangan tanya pa Utu deng Tin. Shalom, selamat pagi Baober, Ibu Tin dan Pak Utu. Topik hari ini sangat bagus. Deng torang sebagai pengusaha kecil bisa membantu torang ini tukang catering so dari tahun 2004. Semoga boleh bantu pa torang. Sukses Koperasi Merah Putih dari Bu Siska di Talawaan. Ah, betul. Ini ada dari Zona Nyaman. Semangat pagi, Baober. Meisin Welan. Selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tante Tin sehat-sehat selalu jo ne. Maju terus kata koperasi. Ini ada, selamat pagi, ada dari Lala. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu, mo tanya dang ini Koperasi Merah Putih beda deng Koperasi Selamat Pagi. Kalau Merah Putih sto dia ja bayar bagimana so ditanya. Kalau Selamat Pagi itu tiap pagi kan musti bayar. Iya to. Jangan ke sama deng ada tu cirita tu koperasi Selamat Pagi. Ya, selamat pagi. Oh, depe mama so bilang, "Aduh, Dek, pi bilang ke sana, mama da kaluar." Oh, mama kata kok da kaluar. Mama da bilang kalau oma datang bapangge, bilang ke sana mama da kaluar. Kong depe oma dapa lia depe mama, dia bilang pa mama ne, kalau kaluar ja bawa tu kaki sabla. Nentau kote mo batagi itu koperasi harian itu. Harian, simpan pinjam. Dong bilang selamat pagi. Simpan pinjam itu tu. Oh, nyanda ja basimpan, cuma bapinjam. Kalau di desa itu simpan pinjam. Ini ada dari T2 Family. Selamat pagi, sehat-sehat terus, pagi ne. Juga. Ada Meisin Welan. Iya. Selamat pagi, Ba Ober, Om Utu deng Tante Tin. Iya. Sehat selalu. Oke. Iya, ini. Pagi, Om Alo, Tante Tin, Om Utu. Yo. Kota Langowan akan segera menjadi kota. Jaga keamanan dan ketertiban. Selamat HUT buat Pak Melki Takaineng. Oh. Makasih, Bu Grace Langowan, kata, iya. Memang Kota Langowan kata akan dipersiapkan untuk kayak menjadi kota, kota apa, kayak kota administratif begitu dang itu kalau dulu-dulu. Otonom. Ah, otonom. Semoga cepat ya untuk depe proses, no? Ini ada dari Alan Pusung. Mat pagi Om Utu deng Tante Tin. Da mo bilang kwa pa Tante Tin deng Om Utu, bagus no kalau koperasi so ada, apalagi di kampung-kampung. Kasiang tu orang, kong torang orang-orang so nda susah mo bautang. Jang stres le sandiri. Mar, jang ngoni bautang-utang terus sampe talebe-lebe. Mo nda bayar-bayar, maca le. Bangkrut tu koperasi. Iyo. Nyanda lama tu koperasi mo tutu kalau ngoni da bautang terus. Koperasi itu katu dia berkembang, dia hidup itu dari torang pe pinjaman-pinjaman. Mar torang juga musti rajin ja kase pulang. Rajin babayar. Bayar depe bunga. Kase kurang. Jangan pinjang ini ulang, ulang, utang, ulang, ulang, ulang. Jang nyanda habis-habis. Jang kombali ngoni pi bautang umpamanya, boleh mo bautang, koperasi kan ada bajual sembako. Iya. Umpamanya, boleh mo bautang do odol, garam, minyak kelapa. Kong pi jual. Iyo, kage kote kan ada bawarung. Pokoknya nanti jo, kalau so ada di desa, pa semua pendengar-pendengar, so boleh maso anggota koperasi. Iya. Kalaupun boleh tapilih jadi pengurus, lebe bagus, toh? Supaya dong bilang gampang. Iyo, lebe gampang. Dekat api. Dekat api. Cepat basuar kok kalau dekat. Oke. Yo. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Ba Ober untuk pagi hari ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang so badengar di Radio Kacil, Radio Besar, RRI Digital, di YouTube, di FB, dan di TikTok. Ya. Dan kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.